Jejak Rasul As-Salam, perjalanan ke penjuru timur dunia. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Tidak terdapat sisa-sisa peninggalan Nabi di Korea, Jepang, maupun Taiwan. Meskipun demikian, keyakinan Islam bersemi di dalam hati masyarakat. Meskipun mereka tinggal di dalam kelompok minoritas, mereka tetap menegakkan identitas kemuslimannya. Allah. Iki neng donya diwaca sik, engko sining akhirat ben kersane malaikat sing maca. Masyarakat Nusantara juga berkontribusi dalam memperkuat keyakinan kepada saudara mereka di timur. Assalamualaikum. Bersama saya Anwar Afiq di dalam Jejak Rasul. Assalam. Peristiwa tahunan yang terjadi di bulan April, kota Seoul menjadi daya tarik bagi para turis dalam dan luar negeri. Ini adalah saat di mana mereka menyaksikan keunikan dari bunga Sakura Yoshino yang mekar dan menghiasi suasana kota. Festival bunga musim semi Hangang Yeouido diselenggarakan sejak tahun 2005. Festival ini berlangsung selama 13 hari. Sepanjang waktu itu, jalan di Yeouiso bercahaya dengan indahnya, dihiasi oleh lebih dari ribuan bunga sakura yang bermekaran. Kesempatan untuk menyaksikan momen ketika bunga sakura tumbuh bermekaran membuat Anwar menyadari betapa indahnya ciptaan Tuhan. Ini adalah pertama kalinya ia melihat bunga sakura, bunga kebanggaan bagi negara di bagian timur dunia. Meskipun tujuan kunjungannya kali ini adalah untuk bertemu Dayang Nurfatin Nabila, warga Malaysia yang berasal dari Bintulu, Sarawak. Pada mulanya saya rasa Anwar is quite pendiam orangnya. But after a few days with him in Korea, I think he's a talkative person and quite interesting person. Yeah. Gadis berusia 20 tahunan ini adalah lulusan diploma di Naval Architect and Marine Engineering.
Ia menggunakan hijab sebagai media dakwahnya. 안녕하세요. 오늘 제가 여러분들한테 히잡 쓰는 방법을 보여드리겠습니다. 자, 브러쉬 한두 개 정도 준비할 수 있고 핀 2개 정도? 그리고 Ia biasa dipanggil Fatin, yang telah tinggal di Korea sejak 6 tahun yang lalu. Karena kesadaran dan ketertarikannya kepada fashion untuk menutup aurat, setelah lulus, Fatin berkelana seorang diri untuk membantu para muslimah di Seoul untuk mengenakan hijab. Akhir pekan di Seoul merupakan hari yang paling ditunggu oleh para wisatawan asing dan lokal untuk bersantai di tempat-tempat wisata. Kini saya berada di Namsan Mountain, salah satu tumpuan pelancongan. Okey, sekarang di waktu sekarang ni 13 darjah Celsius. So saya sangat sejuk. Saya perlukan bantuan. Ini dia untuk meneruskan perjalanan ikut tower ini. Jom ikuti saya. Pagi ini, Fatin membawa Anwar untuk bertemu sahabatnya, tulang punggung bagi komunitas Muslim Korea Selatan. Mereka berangkat dari kota Seoul. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Selama lebih dari 4 jam perjalanan menuju utara, mereka akhirnya tiba di Paju. Tujuan mereka berkunjung adalah untuk bertemu dengan seseorang yang mendapatkan hidayah lebih dari 2 tahun yang lalu. Wa ilahukum illahu wahid. La ilaha illahu war-rahmanur rahim. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. How are you? Alhamdulillah. Seung Taima adalah nama asli seorang pengusaha sukses di akhir usia 50-an. Tepat setelah mendapatkan hidayah sekitar tahun 2013, beliau mengganti namanya menjadi Muhammad Al-Lima. Semangatnya dalam mempelajari Al-Quran semakin mendalam. Sebuah aplikasi handphone digunakannya untuk memenuhi ketertarikannya dalam belajar membaca Al-Quran.
그래서 무슬림 되고 나서 지금까지 2년 동안 그러니까 아침에 일어나서 그 다음에 저녁에 자기 전에 30분씩 계속 듣고 그러니까 맨 처음엔 그냥 그 only listening이었는데 지금은 읽고서 쓰면서 외우고. Selama pertemuan ini, Anwar dan Fatin diperkenalkan kepada seseorang yang sering menjadi rujukan Ali di awal dirinya mengenal Islam. 처음엔 혼자 배우는데 지금 이제 Sulaiman Lee Haing Lai, orang yang menonjol di dalam perkembangan Islam di Korea Selatan. Beliau mulai mengenal Islam dan mengucapkan syahadat di sekitar tahun 60-an, saat di mana orang Korea belum banyak yang tahu tentang agama Islam. 이 얘기를 하다 보니까 그 친구하고 그 친구는 이미 무슬림이 됐어요. 샤하다를 했어요. 샤하다를. 나는 그걸 몰랐어요. 그래서 그 친구에게 좀 이슬람에 대해서 보다도 좀 알아봐야겠다. 더 많이 좀 알아봐야겠다. 정말 이슬람이 그런 종교인지 그래서 관심을 갖게 됐어요. Sulaiman termasuk dalam 11 orang Korea yang dibawa ke Malaysia untuk mempelajari Islam lebih dalam. Beliau belajar selama 6 bulan, sekitar tahun 60-an, di Universitas Islam Kelang, yang sekarang dikenal sebagai Universitas Sultan Alam Shah. Ini telah membuka episode baru perjalanan hidupnya dan keluarganya. Islamic University. Beliau juga termasuk orang yang menyaksikan kontribusi dari Malaysia di bawah kepemimpinan almarhum Tunku Abdul Rahman, Perdana Menteri pertama untuk menegakkan agama Islam di Korea. Di antara kontribusinya adalah pembangunan Masjid Sentral Seoul, yang akhirnya Sulaiman ditunjuk sebagai imam pertama di masjid yang terkenal itu. Ada sebuah cerita di balik persahabatan Imam Sulaiman dan Ali yang melibatkan anak imam tersebut, yang bernama Hasan. 그러니까 술레이만 이맘님 아들 하산이라는 친구가 나에게 이슬람을 소개해줬고 나는 그때 이슬람은 테러리스트라고 생각을 했고 근데 이 친구하고 약속을 했어요. 3개월 동안 이슬람 가서 공부해보기로 했어요. 그래서 공부하다 보니까 꾸란이 Return back to Islam. عابدون ما أعبد الله أكبر الله أكبر. 난 처음에는 그렇게 다른 사람처럼 뭐 다른 사람 비슷하겠지 그리 생각을 했어요. 근데 지내면서 이렇게 나는 그 사람들 일거수일투 본성을 많이 봐요. 본성, 피트나 그걸 많이 봐요. 근데 그 이슬람에 대한 접근이 다른 사람하고는 틀리다는 걸 이렇게 느꼈어요. 내가 왜냐하면 아주 적극적이고 그 주변 사람들 지금 농장 하나 조그만 걸 했어요. 텃밭 했는데 그 주변 사람들 그러니까 이슬람 그러니까 다와를 해서 그분들을 포용하고 여러 가지 그런 일을 활동을 할 때 상당히 나 감격했어요. 샤하다를 결정하게 된 동기는 수라tul 이클라스 때문이에요. 람 얄리드 왈람 유라드 왈람 야쿨라 쿠판 아하드 이거 보면서 아 이거 굉장히 좋은 종교다 이렇게 생각을 했어요. 그래서 샤하다했어요. 나는 내 그 아까 큰아들 얘기도 했잖아요. 하산 큰아들 하산을 정말 진정한 무슬림으로 인도를 한 사람이 우리 알리 마예요. 그래서 난 참 고맙게 생각해요. 그 애가 내가 이슬람 하면서 고생을 많이 했어요. 가족들에게 정말
큰 고통을 많이 주고, 그래서 참 마음이 아팠는데 그 애가 그걸 알고 그렇게 이슬람을 가까이 하질 않았어요. 별로. 근데 우리 알리마가 거기를 한사코 교회를 가자고 성원 가자고 그래가지고 권유하고 그리고 오고 해서 흥미를 갖도록 그렇게 해줬어요. 그래, 나보다 더 나은 은혜를 베풀었어요. Kisah yang menyentuh hati Anwar tentang bagaimana cahaya hidayah dapat mempererat persaudaraan antara umat muslim yang berpegang pada kalimat syahadat. Allahu Akbar. Saat berada di Paju, dimanfaatkan Anwar untuk melaksanakan sholat berjamaah diimami oleh Muhammad Ali. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Astagfirullah. Sebelum mereka kembali ke Seoul, satu lagi pengalaman didapatkan oleh lelaki itu. Takdir seseorang sudah tertulis di Lauhil Mahfuz oleh Sang Pencipta. Meskipun beliau baru saja 2 tahun memeluk Islam, Muhammad Ali adalah orang yang beruntung diundang ke Tanah Suci Mekah Al-Mukarramah. Ajushi Ali, how do you feel wearing this ihram for the first time? 이거 first time. difficult. Difficult? 이거 지금 이거 이거 이렇게 이거 괜찮아 이렇게 괜찮은데 first time 이거 막 이렇게 이러면 이거 It was not easy, eh? 이거 이렇게 It wasn't easy. You kept on fixing it. It was comfortable. Is it? 자꾸 이게 벗겨지려고 그러고 이거 힘들었어. 맨 처음에. Beliau terpilih untuk beribadah umroh melalui undangan yang diberikan pemerintah Arab Saudi untuk umat muslim minoritas. Matanya berbinar-binar, senang dan bahagia ketika Ali bercerita saat pertama kalinya beliau menginjakkan kakinya di Mekah dan melihat Ka'bah. 처음에 Yes. 메카의 그 까바를 봤을 때 그냥 아무 이유 없이 눈물이 나왔다. First time bila tengok Kaabah dia boleh nangis. Masya Allah. 그리고 정신이 하나도 없었다 정신이. Dia tak boleh ingat satu benda pun masa tu. Sebab dia terlalu macam excited. You were happy. Very happy. Very happy. Pagi ini, dengan ditemani Anwar, Fatin menuju ke toko tekstil Guangzhang untuk mencari bahan kain untuk koleksi hijabnya. Sebenarnya, saya memang minat fashion. Daripada saya sekolah menengah, saya memang dah start untuk design my own baju kurung and whatsoever. And then, bila saya melanjutkan pelajaran di Korea, saya start bisnes tudung antara kawan-kawan. Selama hampir 3 tahun, gadis cantik ini bekerja di bidang fashion muslimah, khususnya asfeza hijab. Keistimewaannya terletak pada bahan tekstilnya yang diperoleh dari Korea. Ia memiliki alasan sendiri dengan memilih bisnis hijab sebagai media dalam berdakwah. Saya try untuk deliver the message. Actually, being a Muslimah is not only you need to cover all your body and only show your mata, tapi sebenarnya kita boleh berfashion as long as kita berlandaskan syariah Islam.
Fasih berbahasa Korea, Fatin disukai oleh supplier kain di sini karena keramahan yang dimilikinya. Selalunya saya datang sini dalam seminggu, dalam 2 atau 3 kali untuk dapatkan stok kain. Dan material dia sangat bagus. 요거는 의료용인데 히잡용으로 우리가 이제 수출하는 거는 요보다 한 10% 더 얇게 짜가지고 네. 차도르로 그쪽 용어 그쪽에 발주할 적에 차도르로 발주해요. 네. Menyesuaikan dengan permintaan terbaru, Fatin melakukan survei sebelum memasarkan produknya. Kali ini saya akan datang sini untuk buat beberapa sampel tudung. So pakcik ni akan tolong saya macam mana nak jahit tudung sekali dengan label sekali, which made in Korea. Di samping untuk wanita muslimah di pasar Korea, produk dari Asveza Hijab juga dipasarkan di luar negeri. Di antaranya Malaysia, Thailand, Brunei, dan Tunisia. Ketelitian dalam proses produksi menjadi prioritas utama Fatin dalam membuat hijab Asveza. 지금도 교류를 해요. 저기 뭐 한 달에 한 번씩 내가 이 모스크 주위의 식당에서 식사를 하고 지금도 교류해요. Even sekarang pun dia masih spend lagi masa dengan orang Korea Muslim di Itaewon. 1 bulan 1 kali dia mesti pergi sana makan dekat kedai dia Itaewon. Dalam kesempatan ini, Fatin juga bertemu dengan seorang pemilik butik bernama Yong San Il yang tertarik dengan agama Islam. So, imam yang dikenal mula-mula sekali pada tahun 1976. 76년에 개원. 1976. Kegigihan Fatin dalam memasarkan produk hijab Koreanya mendapat dukungan dari masyarakat lokal. Yu Byun Wo atau nama Islamnya Saad adalah rekan Fatin sejak ia mulai menjalankan bisnisnya. Saad juga berkontribusi dalam memberikan ide, meyakinkan produk mereka sesuai dengan permintaan masyarakat Korea.